croeso i'r stream heddiw. Ni'n mynd i gobeithio gorffen Crash Bandicoot 1 a curo Dr Neo Cortex. Felly, yeah. So croeso i'r awr retro os chi ddim di gwylio o'r blaen. Ni fel arfer yn trio chwarae rhyw gêm retro ar console hen. So mae hwn bach yn wahanol achos mae hwn yn fel fersiwn sydd wedi cael ei gwella ond o'r greiddiol. Fel remastered game. Fi'n credu dyma'r lefel olaf. Felly, byddai'n stream eitha byr os fi'n dda. Oh, damn. Yeah. Fi'n dawel. Mae'n achos dwi'n canolbwyntio. Mae yna rai lefelau lle mae fe'n amhosib i fi drio siarad chwarae. Oh! Gael fi gwybod os ti'n gwylio os mae'r sain yn swnio'n iawn a lefelau sain. Weithiau ni wedi cael ambell i broblem yn y gorffennol a mae'n handi gwybod yn syth i ni gallu trysio fe os oes na broblem. O na. Okay. Right. Dwi'n pimp bywyd. Dwi'n symud o'n mas o ffordd. Darn you, Crash Bandicoot! Does ddim masg acw gen i. Felly mwgwd acw, dal ni ddweud. Darn you, Crash Bandicoot! Oh. Fi wedi neud hwnna o'r blaen. Darn you, Crash Bandicoot! Dwi'n meddwl oedd yn syth hwnna. Darn you, Crash Bandicoot!
heb racw acw. Oh, cwmp off. Oh dear, dyna'r game over cyntaf yn ystod un o'r streams sy'n eitha drist. Oh well. O leia ma fe lefel olaf. A fi'n dechrau gyda acw. Oh! Darn you, Crash Bandicoot! Chi'n disgwyl i'r lefel olaf bod yn fwy anodd. So, mae hwnna yn y blaen. Yes! Dyma lle mae fe'n mynd yn anoddach. Dyma'r un olaf. Oh my gosh. He's ready i ffwrdd. Darn you, Crash Bandicoot! Wel, jyst bod ni'n gwella pob tro, dyna sy'n bwysig. Fi'n dweud hynny a marw si. Oh dear. Sorry, man. Darn you, Crash Bandicoot! Ah, na. Right. Darn you, Crash Bandicoot! O'n i'n eitha hyderus byddwn ni'n gallu gwneud hyn o fewn awr, un lefel. Dal yn credu gan. Dyma'r un olaf. Os fi'n cyrraedd y pwynt yna.
Maen nhw'n dod mor gyflym. Darn you, Crash Bandicoot! Oh. Oh. More. Yes, mae siawns nawr, come on. Dyma'r un sy'n gyflym. O, un arall. Na. Yes. Ah. Well, well. Cool. So dyna oedd Crash Bandicoot 1. Okay, wel, man a man, dal amser yn awr retro i bwrw ymlaen gyda Crash Bandicoot 2. So, mynd mas. Dechrau. Yeah, fine. Crystals, of course. No! Oh. But Dr. Cortex, to reach full power, we need not only your master crystal, but also the remaining 25 slave crystals from the surface. How do you expect to retrieve them when we don't have any Earthbound operatives left? You fool! Do you think I'm unaware of the situation? If we don't have any friends left on the surface, then we'll need to find an enemy. Crash! My battery is fried. Make yourself useful, big brother, and bring an extra battery for me. Okay. Fanta ni. Felly... Right. So ar yr ail Crash Bandicoot, oedd gyda chi
move newydd, wel chi'n gallu cropio'n a chi'n gallu sleidio fi'n creu trwy gwasgu cylch. Ie, dyna ni. Ydyw, newydd curo Dr Neocortex. Fe roi chi gweld yr edrych nôl ar y fideo fel wneud rewind achos wneud e cymryd fi tua 6 neu 7 go credu. Fi'n cofio pwy arall sy'n gwylio ar hyn o bryd a chi'n gallu dweud faint o weithiau wnaeth e cymryd fi curo fe. I apologize for the crude means used to bring you here, but I'd rather expect a written invitation would have been turned down. I need your help. Surrounding you are a series of 5 doors. Nes I curo fe mewn I 15 munud. The crystals look like So this. mae dal awr, so mae dal 45 munud, so ni'n mynd I dechrau gweithio trwy yr ail un nawr. Beth yw eich barn chi? Bydd gwellt ych chi? Yr options yw fori am 1 tan 2 I mynd I chwarae unai Donkey Kong Country 2 neu Crash Bandicoot 2. So os chi'n gallu dweud yn y sgwrs yn y chat pa un sy'n gwell gyda chi gwylio. Chymod yn gallu trefnu achos mae'r PS1 wedi setio fyny'n barod. Sorry, y PlayStation 4, so mae hwn yn cael ei chwarae ar PlayStation 4. Ond mae'r Super NT gallai setio hwnna fyny hefyd, ys dim really ot. Ond just fe fi'n gwybod cyn. Na. A beth maen nhw wedi wneud I amrywio fe, mae'r lefelau bonus ar Crash 2 chi'n cwmpo mewn iddyn nhw, lle ar yr un cynta, fel arfer fel rhyw fath o fel teleport. O ddim ond Crash 1 oedd dy fi'n tyfu fyny, felly mae rhaid fi ddweud fi ddim wedi gorffen Crash 2 erioed. A fi ddim mor dda ar y gêm, bod y mechanics yn debyg. Fi methu dweud fi'n gwybod lle mae'r boxes, keys a lle mae tricks I gyd os rai. Okay, cool, so dim ots really. Mae Kieran yn fan mawr o gemau retro, fi'n gwybod hynny, so fi'n hapus. Mae'r ddau'n gêm dda. Mae'n cwestiwn fi'n hoffi gofyn yn aml, mae chi'n mynd I ateb fe nifer o weithion. Os chi'n gwylio hwn, beth yw eich hoff fideo chi sydd yn fel retro? So pan dwi'n dweud retro, sydd falle PlayStation 2 a 1. Achos I fi, retro yw 8-bit a 16-bit, sef Super Nintendo, Mega Drive, Nintendo a 1. Ond erbyn hyn, achos dwi'n hen, wel, dwi'n teimlo'n hen anyway. Really, dylen ni ystyried gemau retro fel hyd at Xbox greiddiol, falle. PS2,
cynnwys hwnna, PS1, N64, Well Dreamcast, done, Crash. GameCube. I knew I could rely on you. Now listen carefully. These holograms are hard to maintain. So During stori the course yw, of my intellectual pursuits, credu, I have y stumbled mae across a Neocortex force that angen threatens to ffeindio destroy the gelyn. world. So mae wedi gofyn The i crystals Crash are the bod y only gelyn means yna. of containing it. The fate of the world is at stake. It is Os fi'n imperative, hollol wrong, therefore, please dweud that wrthai. you bring them to me. Are you there, Crash? Crash! Crash! Are you there, Crash? Are you there, Crash? Ydy hwnna'n cariad Crash? Siwr o fod Snow Go. Acw, acw. Come on. Should we trap her there? Oh. Chwaer, okay. Wel, bych hwnna wedi bod yn step to it. Os fi'n dweud bod yn cariad. Chwaer, okay. Diolch am esbonio hynny, Kieran. Hey Josh, shmai. Oh my god. Fi ddim yn gwybod os chi wedi sylweddoli, ond fi wedi dechrau wneud schedule, a fi'n dweud hynny, a fi ddim hyd yn oed wedi cynnwys heddiw achos fi'n mynd i trio wneud pryd does na ddim fel cyfarfodydd na pethau eraill ymlaen. So mae lot o waith cyfieithu gyda fi ar y pryd, so mae'n neis i gael yr awr yma just rhwng danfon cynnal gweithgareddau a fel danfon e-byst ar gwaith hynny. Felly mae'n trio fy ngorau i wneud y sesiwn yma'n ddyddiol. Ond fi'n mynd i trio roi nhw ar amserlen. Felly mae Twitch nawr gyda amserlen. A fi wedi rhoi lawr heno hefyd. Mae os chi'n fans o FIFA, mae Rhys yn chwarae yn y semi-final. Felly fi'n credu mae fe'n mynd i wneud stream o'r gêm yna, achos Rhys yw brawd Owain yma. Owain yn dda iawn yn sort o'r holl ochr technegol, so mae'n help mawr. Wwy! Oh god. Dim ots achos fi allu wneud e eto. So yeah. So, de yn erbyn y gogledd. Ond ie, os chi yn, ni jyst i gefnogi Rhys falle. Fi'n mynd dechrau am 7 a dim ond 10 munud pob ochr, so bydd nhw wedi gorffen o fewn hanner awr. Ond fi'n credu maen nhw yn mynd i chwarae'r final wedyn syth ar ôl. Beth fi'n neud? Ie, syth ar ôl. Diolch Josh. Oh yeah, y trick yna. Ie. Fe ddim yn anodd, just... Right. Morlew. Di hwnna'n morlew?
By'r gair cywir? Model out yn credu. Wy! Ie, naeth Drian ar owain i lle cael thrashin 16 dim. Fi'n credu mae Rhys yn chwarae y person naeth curo owain gyda'r sgôr yna. Felly, diffyn bach o payback y beth. O, teulu. Na. Game Jacob a Rhys yn agos. So, fi'n siŵr. Sut mae'n mynd i gweithio allan? No. Yeah. Credu mae lefelau ia Crash yn debyg i lefelau dŵr Super Mario Bros. Yn fy marn i. So yeah. Right, hedfan trwy rei nawr. A beth yw enw chwaer Crash? Question. Quiz retro, mae Josh yn hoffi quiz. Mae'n hoffi gynnal quiz. As chi'n hoffi quizzes, mae quiz Josh 4 o'r gloch pob dydd Mawrth. Felly gwerth ymuno mewn os chi'n fan o quiz. A gall chi'n danfon jyst mynd ar Facebook mynd yr iaith Blaenau Gwent, BGTM, Mynwy y Torfaen. Chi'n gallu gweld yr amseroedd a pethau. Coco. Ie, mae'n swnio'n gyfarwydd. Coco Bandicoot. Okay, diolch. Where the hell? Oh. Sôn am hippos, weles i'r raglen dogfen ar Columbia a Pablo Escobar, achos wnaeth e gadael lot o hippos yn rhydd yn Columbia. Maen nhw yn creu problemau mawr i'r gwlad, achos maen nhw'n wyllt ac maen nhw'n gallu bod yn ffarnig ac yn peryglus iawn. Ydy rhwng pethau fel yna fi'n gwylio ar Think Tiger King a mae jyst byd yn bonkers. A pam ni'n mynd i'r lle diogel. Byd bach Crash. I ddianc o'r broblemau'r byd. Go fi yn.
Fi'n dianc I byd Crash a Donkey Kong. Dyna beth yw adloniant fe. Escapism, dianc rhag bywyd tipyn bach. Three crystals. Not bad. I see you are getting the hang of it. I need to conserve power. I will communicate with you again after you retrieve the 5th crystal. Ie, gêm arall fi ddim di chwarae a oedd ar rest fi chwarae. Mae dy fi yw Streets of Rage 4, ond fi'n teimlo bod hoffwn I wneud stream o'r y 3 gyntaf. Just, ddim yn gwybod pam, just dyna sut mae meddwl fi'n, dyna sut fi'n meddwl. Yr un peth gyda hwn, fel bydden ni ddim eisiau just wneud fideo ar Crash Bandicoot 2 cyn wneud un. Just hoffio'r trefn. Ni pethau mewn trefn. Armadillo. Beth yw armadillo? Thing yw, fi di arfer gyda Thomas a Stephen yn gwybod geiriau am bob peth. A fi'n gallu just gofyn iddyn nhw. Ond os chi'n gwybod beth yw'r gair Cymraeg am armadillo, roi e yn y chat. Os fi yn gyson yn dysgu geiriau newydd. O'n i'n trio meddwl am gair dda am teleport. Right, dyma 2 gair heddiw fi'n credu. Unai, os does na ddim gair Gymraeg, I feddwl am gair dda I fel creu gair dda. Neu rhywbeth tebyg I esbonio fe, okay? So, gair teleport yw'r un cyntaf. A wedyn, yr ail un... Oh, na, 3 actually. So, teleport yw'r gair... Ddim yn siŵr beth ni'n gallu galw fe'n Gymraeg. Overdrive. Felly, rhywbeth gor rhywbeth. A blowtorch. Beth chi'n galw y pethau yma. Mae'n eitha specific, ond sy'n gallu meddwl beth byddech chi'n galw nhw. Gael fi gwybod. Ac os dwi yng nghanol cyfieithu game fideo ar hyn o bryd, dwi'n methu dweud beth yw e, ond... ond dyna cwpl o eiriau fi ddim bach yn stuck gyda. So, unwaith eto, quiz, amser quiz. Sorry Josh, fi'n cymryd quiz fi nawr. Teleport. Gair Gymraeg am teleport. Blowtorch. Oh, come on Josh, ti'n colli'r quiz. Okay. Digon teg. Okay, nawn ni symud ymlaen o cyfieithu. Achos dyna beth fi'n neud nawr, dwi'n cael break o hynny trwy neud y stream yma. Cyfieithu. Mae'n bwysig, ond mae'n gallu bod yn waith blinedig. Da beth i'n neud, defnyddio hwn fel
cwestiwn a quiz I chi roi'r atebion o cyfieithiadau a edrych fyny geiriau. Neu creu geiriau gyda'r gymuned. O, hefyd, dwi yn chwilio, falle bydd diddordeb dy ti mewn hyn, Kieran, ond gyda'r gêm dwi'n mynd i cyfieithu, dwi'n chwilio am pobl sydd yn gallu bod fel playtesters, so sy'n gallu chwarae'r profi'r gêm a neud yn siŵr bod e'n gweithio gyda'r fersiwn Cymraeg. Felly, a mae hwn yn wir am unrhyw un sy'n gwrando nawr. Os chi eisiau cael copi o'r gêm am ddim a cyfrannu a wneud hwnna, gwirfoddoli bod yn playtester, bydd hwnna'n wych. A chi'n cael copi o'r gêm am ddim wedyn hefyd. So, mae'r gêm yma mynd i bod cael release arbennig ar Nintendo Switch yn y haf. Felly, fi'n trio cael popeth mewn lle ac yn barod ar gyfer hwnna, so mae 30,000 o eiriau, so fe'n mynd i bod yn dasg hawdd, ond ar diwedd o fe, ar diwedd cyfieithu fe, fi'n credu bydd e'n cyffroes iawn i launchio'r fersiwn Cymraeg a wneud fel playthrough cyflawn o'r gêm yn Gymraeg. Ni yn trio i wneud hynny. Dim ond hyn a hyn o gemau Cymraeg. Mae rhaid i ni cyfieithu yn hunain fel arfer, neu dibynnu ar fel cwmni yn Pen y Bont, Wales Interactive. Nhw'n wneud ambell i gêm Cymraeg. Wel, gyda fel fersiwn Cymraeg. So, sy'n digwydd fan'na? Okay. So yeah. Syth mewn i'r trydan. Oh, angen hwnna. So, chi ddim yn brysio i gwirfoddoli fod yn playtesters ar gyfer y gêm yma, ond os chi'n gofyn digon aml, fi'n siŵr newch chi dweud ie. Neu'n cyfle cyffroes gwahanol. Cam yn ffordd cyfeiriad cywir i gael gemau eraill, gemau gwahanol, fersiynau Cymraeg o gemau gwahanol. So, anyway, pitch drosodd. Nôl i Crash. Oh, ffordd na. Na, paid ffynnu Josh, mae lot os lot ar y blat, mae'n ddim rhaid. Wow. Oh. Oh no. Oh.
Dwi ddim wedi mynd amdano fe. Jyst yn mynd rhy barus. Eisiau nhw i gyd. Ydw fi digon o'n gwybod. Sa'n mynd am fe tro yma. Dyma'r boss yn fi Ripperoo. Mae'r boss yma yn y gêm cynta. Ond tro yma, mae fe mewn rhyw fath o straight jacket. Oh yeah, mae'r nitro yn dda fe. Ti ddim symud digon gyflym. Yay! Yn gyntaf mas o ffordd. Oh my gosh, mae yn hefyd. Mae'n y person naeth curo Owain. So, naeth Owain colli yn y round cyntaf. Fel nes i golli Rhys, ond nes i golli 4 dim. Naeth Owain colli 16 dim. Felly... nawr mae Rhys wedi curo Jacob ddoe, sy'n meddwl bod e'n chwarae Dylan yn y semis. So, yeah. Ho ho! I see that Ripperoo failed to prove much of a challenge yet again. But back to business. There are crystals to be gathered, 20 to be exact. The planets will align shortly, all 13 of them, and this will create a power great enough to rip the Earth apart. Properly utilized, however, the crystals can absorb and contain the energy. Crash, is that you? I've been looking everywhere. I don't have much time to tell you this. You have to be careful. Trusting Cortex seems a little unwise, Crash. I can't keep the data path open much longer. Yeah, Crash, a fi. you need to... Oh god. Dwi'n credu mae'r Dylan yma'n eitha da. Felly, pob lwc i ti reset yno. Ond ie.
byddai'n great os mae'n cyrraedd y final, achos mae'n meddwl byddai'n haws o ran gallu dilyn y tournament right i'r final. Ie, dwi ddim weles i demolition job Dylan ar Owain. Just... Ooh. Bod yn agos. Le nawr. Ooh. Beth. Oh na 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 na. Na. Gyflym. Oh god. Oh na, fi'n neud e dwywaith na. Ooh. So, Josh, o'n i'n trafod gyda Jacob o'r ma ynglyn â'r tabletop simulator na. Felly fi'n credu bydd e'n good gyda Scrabble Cymraeg a gemau eraill hefyd. Bydd e'n great os ni'n gallu neud hynny. A ni'n gallu treialu fe yn chwarae. Gyntaf i gweld sut mae fe'n perfformio a wedyn o hynny sut fi'n neud e? Dewis os ni eisiau neud fel rhywbeth trwy cyson, neu dyn ni'n neud e trwy just o nawr ag yn y man trwy ni stream. Beth? Rai fi angen neud slide a neidio. Dan o'n nhw. Oh, ffordd na. Crisial. Ffordd. Cool. Really 15 pint yw cost y beth.
Mae'n dibynnu ar faint ti'n mynd i defnyddio fe. Ond fi'n credu bendant bydde... Achos gallwn ni defnyddio nhw ar gyfer... Ddim yn sgoi lot pwynt. Na, ond pwynt yw, mae yna gemau eraill sy'n gallu defnyddio, a bydden ni'n gallu defnyddio falle gyda fel sesiynau yn chwarae a gwent ifanc felly. Ww, dyna agos. Yn gwerth edrych ar. Mae gyda fe fwy o cyfleoedd i ddefnyddio fe. Yay. Ie, dwi ddim yn ofnadwy o ddrud. 15 pint. Ddim fel FIFA. 54 pint fi byth yn mynd i gweld eto. Ond na. Dyna ni. Right, il deal. Fi'n credu falle dyma bydd... Wel, dibynnu faint mor gyflym ydw i. Falle dyma bydd y lefel olaf heddiw. Bunny, os dwi'n llwyddo i... Yn dda iawn y gweithio mas. Na. Dyma'r lle gorau yn y canol fi'n credu. Oh, slide! Pam nes i ddim meddwl am hynny? Slide, dyna sut ni'n neud e. Oh, nice! Ah, dim ond nice. Aha! Hwna'n syniad da. Dwi'n bwrw un mewn i'r llall. Yn mynd torri'r bleid. A dy'r un yma ddim ond. Wa! Fi angen yna. Fel mae Crash yn dweud. Ffordd. Fe chwith. Level bonus. Neu just ffordd level. Mae'n fel level bonus. Bonus. Level bonus. Ni'n meddwl bod nhw'n mynd i cwmpo arno fi. Dyma bydd y lefel olaf. Yn wedig os fi'n ddim yn gwneud yn dda o fe. Fi'n redig drosodd. So,
Pam mi ddim yn gael fi trwy? Dwi wedi dod nôl de. Hwn ddim yn neis iawn. Oh yeah, level yma. Side level forward. So dyna ni, dyna oedd yr awr retro. Jyst yn mynd I safio fe fyna nawr. Ie, na I gweld. Un o'i fori, byddwn ni'n cario ymlaen gyda Crash 2. Siŵr o fod. A wedyn, wythnos nesaf rhywbryd dechrau'r Donkey Kong 2. You are helping Cortex gather crystals. Just gwrando i'r boi ma. You have acquired a So gem. fe yw person i'w ben. Well, Person arall. Crash, know this. As long as you are allied with Cortex, you are my sworn enemy, and I will do anything in my power to stop you. Wow. If the fate of the world is truly your concern, Okay, you must dyna ni. gather the gems. So mae fe'n not erbyn y person crystals. drwg arall. If you Ni ddim yn obtain gwybod, o'n i'n all credu o'n nhw'n 42 gweithio gyda'i gems, gilydd. I can use them to focus a laser. Ah, yes, a laser beam that will Laser destroy beams. Cortex Mae and the pob space station he has evil created. Until overlord then, yn I must use defnyddio my laser beams. forces to stop you from gathering crystals. Reit. Felly byddwn ni'n casglu fwy o grisialau fori. So gobeithio chi'n gallu ymuno gyda ni ar y stream 1 tan 2. Ie, gweld chi fori. Pob hwyl. Cadwch yn saff a na I weld chi fori.